Guy. Jackie, Jackie. Come, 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 wait, wait, stop that. You dey craze. Wait, wait, wait. Something dey work you. Wetin happen? Why you mention that guy name for here? Na my baby na. Come, come, no mention that guy name here again. Abeg, that poor wretched thing. Come, you no fit mention name like Davido, Olamide, Spyro, even P Square wey get better money. Hey, see, Jack na my own guy, and you see me, Sing this song. I die with am. I no know why e dey bother you sef. Sing, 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 sing. Who's your guy? Jackie, Jackie. Come, no sing that. No mention that guy name here again. I go vex you. Hey, Spyro. See as we dey like this, and eh, eh, eh. Wetin una laugh now? Don't let me carry my frustrated life and lele a caucus on you. You go stand. See, eh, the only thing wey you fit do with this kind frustrated life wey you get, eh, to carry am go die. I dey tell you because nothing. Pastor Frank, Pastor Frank. The only fake boy claiming to be real pastor is Asai wey dey highway. How far na? How much wey you make? Abeg, no do. See, market no dey o. Market no dey at all. Sometimes I go prophesy somebody, he go prophesy to me too. He go just say, God say, let me tell you. Na him I go just vex. Everybody dey follow run this pastor business. As you dey like this, so you think say na only you need money for this place? I tire o. Abeg, leave that. My sister, so wetin una cook to chop? Okay, food. We dey cook inside o. Yes. But the thing be say, salt, pepper, Maggi, crayfish, ba? Onion, oil, e no dey inside, but we dey cook. Yeah. So wetin una cook now? Na water. Yes o. Water. And as e dey so, I wan take am baff. And we wan take am baff. If I lay curse on you, I will say Abeg, shut up there, my friend. You no go keep that small strength wey you get. You like this wey do like person wey be say na only 1% you get. You no wan talk? Simple question. You no wan talk? Ah! Ah! Wetin dey worry you? What's up now? You wan kill me? You wan kill me? Leave my leg. Oh boy. What the hell? Oh? Jack. Boss. Jack the Dragon Slayer. Boss, na me be this o. Jack the Jack. Upon say you know say na me, Jimmy, be the chief commander one of this Sasade highway. Still dey use me dey play gbang gbang golo. Boss, abeg, sympathy. Boss, show sympathy. Boss, abeg, just give me time. You know say things hard. I just go hustle. I go bring you the money. Boss, abeg. Jack, na wetin you been dey tell me be this last 3 months. Na the same thing na you been dey tell my pale, na him be this. You give my pop man this same old story. You dey owe person money, you still dey get mind dey sleep. People dey get mind o. Boss. You dey owe me money, you dey chop. Boss, abeg, just give me 1 month. I just go hustle for street. I go deliver you the money, abeg. Only 1 month. Just deliver me, abeg. Boss. I give am 1 month. Abeg. Boss, things hard o. Make I just go hustle. I go bring you the money. Abeg. Jack. Look, look. Yes, na me o. Shebi you know say basketball no be dwarf game. Boss, I know. Boss, I know. Shebi you know say twin stick and toothbrush no be mate. Boss, I understand. I understand. Shebi you know say pound the yam no be pounded yam. You na my guy. Abeg. Unto say you be my guy, I'll give you 1 year. Boss. Boss. Oh, boss. God bless you, boss o. Ogbeni, no, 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 no stain my cloth with blood, joor. Wetin dey worry you? Sorry, boss. Boss, I dey sorry. Boss, I dey sorry. See why problem with Nigerians dem too dey happy. Ogbeni, no be like that o. Na based on one condition. Boss. Ah, I don't understand. Which You dey do abi you no dey do? Boss, I go do am now. Boss, na me na. Na me be Jack. I go do am. The condition, I go do am. Nothing dey there. I go do am. Babe, wetin happen? Eh, why you dey like this? Answer me now, I dey follow you talk. Why you dey like this now? Chief. Chief? Which chief be that? How many chiefs you sabi? Chief Cletus, of course. Chief Cletus. Wait, wetin carry you go that wicked family? Wetin you do the man wey make am give you this kind makeup for face? Eh? Babe, I borrow that woman money o. But now him son just dey carry this thing for head like say I no just understand. See, I borrow Chief Cletus money. Now him son just dey carry this thing for head. I no just understand. I don try to reason am. Make him just give me time. I go free am the money. But the way him son just dey jige jige me, e be like say I even go steal the money. I no just understand this kind thing. E be like this, he don give me 1 year target. I refund the money or else he go kpai me o. Ha. Ha. Hey. For this 1 year target, you also follow with condition o, if I go fit deliver. Eh, but wait o. How long you don borrow this money from Chief? Eh? 1 month. Jack. Talk true. How long you don borrow? 3 months now, 3 months. 3 months. Eh, so you borrow Chief money 3 months and me, I no sabi. So wetin you wan make I do for you now? Dey come. You dey craze? How e dey do you for body? Abeg, make I comot here sef. Wait now. Easy now. Easy your pressure. That small thing wey I just dey tell you. See, that thing pain me o. Why you slap me now? I go slap you again. Relax. See, see. Babe, you know say I love you. And if being I get any source to go borrow this money, I go not put you for this kind mess. So as e dey like this, I dey dry, I dey empty. I don hustle. I no fit return this money. So as e be like this, abeg, abeg, babe, abeg, abeg. Babe, wait, wait, wait. Just understand. Eh? You know I love you. And I can do anything for you, but this particular one, this particular one, you sef reason am now. Reason am. Wait, relax. Relax. Just, your blood too dey pump. Relax. Understand this thing with me. And if I get this money, I go no stress you. I go reason you. But see, as e dey like this, my head just dey turn. Babe, See, just understand. Do this thing for my sake. Wait. Eh? We can raise this money together. How much be the money wey we dey talk about sef? 100,000? Cha-cha. Which kind sickness be that one now? Wey doctor wan call 100,000? And me, I come dey wonder sef o. Too much now. See, e get one name wey dem call the sickness. Wetin be that name again? Dem say na Claytonus virus. What? Claytonus virus. And na surgery dem wan do. Hey. Yeah, Chacha. It's okay. It's okay. No worry, nothing will happen to you. Eh? On my own, I will just see how I will try raise small money give you. Yeah? No worry. Chacha, you know I'm just a student. Huh? And I don't have money. If to say this Frank pastor business still work, I for join am. You dey mad. That kind of pastor business, na you wan bring for here. Which one be your own? Huh? Which one be fake pastor again? Chacha, please forgive me. I was interrupted by this stupid abandoned daughter. You dey mad. Thunder fire you. Thunder fire. Na me dey talk to you like that. If I carry this thing, I go break your head. Shut up, abeg. Shut up. Come on, you no hear am? Yeah, enough, enough. You are talking to me. Sit down there, my friend. I go wound you. Mind yourself. You don do, Tata. You don do. We are not here to play. Ah, this is not time to quarrel over anything now. Ah, we need more to give this guy to go and do something. Please. Chata. Sorry, no vex. Eh? On my own side, I will try support wetin I get. Just be strong. Okay? Yeah. Just be strong. Sorry. Be strong. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Chop small, chop something small, abeg. Just be strong. God punish una. Na una dey sick. God abeg forgive me o. Na Jack cause all this one o. Boss, please. Please give me some time. I'll pay you back your money, please. I'm begging you. Florence. Yes. Come on, 50K. 50,000 naira, you no get pay. What a shame. So why not tell those your boyfriends make dem help you pay the money now? I don't have any boyfriend. I don't have any boyfriend. I swear, I don't have any boyfriend. Sparrow, how you see am? You no get boyfriend, no? You no get boyfriend. I don't have any boyfriend. Come close. Remove this thing. Take out this thing. Help am, help am. Turn around. Oh, well, face me now for your what's up? I'll help you. I will extend the date. Thank you. You say this money na business money. Business money make e dey person make our business no come. You just have to grace my bed. Okay. I'll now consider extending the date. You say this one, don't like it. This thing I do for you, man. You don't know the thing I can do for you. Sparrow. Mama, tell you something. Please, God, please. When next I tell you something, person jack am come dey go my room, you dey tell am make e dey waka. There is something I really want to understand. What? That bastard called Jimmy slept with you just to extend the deadline of your payments. I don't understand. He took my pride as a woman. I swear, I swear with my life, I will never forgive that man for this. I will never forgive. But I think that loan was given to those students through his late father. Why is he making it a big deal? I was expecting him to understand it as his late dad. But no, he's still hurting those things for the loan. But you know what? Don't worry. I swear to God, I'm going to make him pay for this. It's getting out of hand. Let me get back to you. Jimmy, please end that call. I'm talking to you. All right. Why are you barking like a bulldog? Oh, I'm barking right now. Jimmy, just tell me it's the truth. What is it true? Is it true? Come on! Just come out of this. You know what I'm talking about. Just tell me. You let the cat out of the bag. Jimmy, before Dad died, he made it clear that you shouldn't disturb those students and others, those ones that he has been loaning money for. I don't even understand. What is this news that I'm hearing that you're going around sleeping with them just to extend their deadline of payment? Come on, Jimmy, what's all this? You know, it's very disheartening that your papa no get sense, even you too no get sense. Oh. Yes, it's so bad. If you say me now no come get sense, then I'll be like senseless family. Your dad was giving out money, and your brother is helping bring the money back. And you are here ranting like a German shepherd. Oh, bravo. Like, I don't get. See, I feel it's the hot sun that is bothering you. It's actually disturbing you. So you need to get into the house, do some cool off, maybe get ice, some whiskey, calm your brain, take some cool shower. Because if you were not my sister, if you were not my sister, Jimmy, what will you do? Come on, talk to me. What will you do? Sleep with me? Just like you're sleeping with them. Come on. Yes, come on. Come and sleep with me. Come, so that I know that I have a brother of a dog. Jimmy, where are you going to? I'm not done with you. Come. Who is this? Who is this cockroach? See, if you don't raise that your stinky, smelling, fat, big hand on me again, you will get a lot of nonsense. No problem. Morning, bro. Yeah, good morning, sir. I need a two pack of Indomie and one bread. Okay. How much? It's 1,000 naira. 1,000? Yes. Okay, take one of Indomie out. Leave one on the bread. Why? I can take care of the bill. Thank you. Don't bother. Come on, you're a matured guy, you know. Even the two noodles won't be enough for you, so I can pay for you. Say thank you. I appreciate your effort. And I insist. I said no! Alright, send. I've seen. Solomon, you be mumu. See opportunity to chop well, you dey claim big boy for money wey you borrow person. Respect yourself. Excuse me. Hello, excuse me. Hello, excuse me. Excuse me. Guy, what's your problem? Sorry, babe. Why are you following me? I'm sorry. Okay, I want to apologize. I talked to you back there. Okay, I let my pride take away the better side of me. I thought you were matured enough to pay your bills. Yeah, but I'm sorry. No, I. Hello, friend. Hi. So, where is the noodles? They are in process of cooking, but for now, let's add something to the bread. Okay, I don't mind, but I really want to test that noodles, you know, to know if you are a good cook or you're just a fine boy with pride. Come on, don't think I'm judging you about what happened earlier. I told you already I'm sorry and said I was ashamed. Ashamed, you say? Of what? Of a girl you've never met before paying your bills? Yeah. Of course, you know, that was just a harmless help. Yeah, and I appreciate my heart. Said thank you for coming around. Not minding the environment, and I want to share food with me now. Thank you. Okay. Come on, what was that all about? I was good. Hello, hello. Yeah. Papa. Hey, what's up, man? Fine o. You see, you get visitor. Yeah. Fine girl. Girl, you fine die. Wetin you cook for am, you remain? I no cook. You no cook? Yeah. Why Indomie dey smell everywhere? Respect yourself. Abeg, babe. No mind me o, hungry don comot sense for my head. My name na Tata Baby. You're welcome. I'm Faith. Ah, thank you. Solo, ma enter inside house now. Mind yourself o. Mind yourself. Ma enter. Now I understand your action. But wait, what if she finds out? She won't. Don't worry. Oh boy, see Indomie o. Even bread join. Jesus! God o. Okay. Cha-cha baby. Oh. Welcome. This girl fresh. What's up now? Fine o, thank you. How you dey now? How much you don raise today like this? Chacha, money no dey. Uh-uh. Which one be say money no dey? Wetin you come dey do since morning? Chacha, how far that store wey I been reason you now? You don go meet Jimmy? You dey mad? Eh, you dey mad? If no be say I love you, I for tell you say make thunder fire you. Which kind talk be this one now? Eh, you dey even dey imagine this thing at all? Say make me, Chacha, make I go sleep with Jimmy because of your stupidity. Eh? Chacha, why you dey fall my hand like this now? You know say my life dey at stake. What made that guy kill me? Tell you before. Abeg, why you be like this? We fit raise this money together. Eh? We go work. Raise this money. We fit even go tell the man say make him give us more time. It's okay. Na this kind thing dey vex me. Okay, Chacha, to you now, how much you don raise? Wetin I talk before? How much you raise on your own? I go still talk am again. I say I no fit sleep with that man. I no fit sleep with am. See, Chacha, no wan do this thing for me. No wan do this thing for me. Chacha, if you know say you no fit do this thing. You dey point me hand. You know say you no love me. As you no fit help me, Chacha. Wait, wait, see, na like this you wan end am. Eh? See, listen, make I tell you. If na here this relationship wan end, make e end. Make everybody go in separate way because me, I no fit sleep with that man. Why you go tell me make I go? Leave me, leave me. Which kind talk be that one? I go do am. Send me the location. Yimsy Star with your boy OG Stylex. Holy moly, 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 turn up. Ever since I met you, you are just the one for me. And ever since you found me, you have never stopped smiling. Oh, love, love is sweet, love is kind. Your love is all I see around me. You made me realize I'm the one for you. Time made me actualize. You're the best for me. Love is all I see around me. Over me, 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 I love it. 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 Over me. Love is all I see around me. Bring it on, bring it on, bring it on me. Match up on me. You got the real energy, girl. To make me dey naughty, like a zombie. Got my eyes on your body, yeah, yeah. And my mind on dirty. Free me love, free me love. Girl, you're so generous, and you're so dangerous. Make a man no waste no time. Anytime when you're horny, baby, go, I'll be right there. Since you got my attention, you're my distraction, no objection. Now me be run down, girl. I'm for mad over you, yeah, yeah, yeah. Over me, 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 I love it. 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 Over me. Love is all I see around me. Love is all I see around me. Yimsy Star with your boy OG Stylex. Holy moly, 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 turn up. Ever since I met you, you are just the one for me. And ever since you found me, you have never stopped smiling.